Reit, mae rhan mwyaf pwysig y dydd, neu'r rhan pwysig gael sy'n ei rôl wedi dod, mae hashtag. Mae Paul Anwen yn barod i wneud y ddawns cynta. Paul, yw'n disgwyl mlaen trwy dydd. Reit, so os ych chi'n y cefn, mae'n dod mlaen i weld y ddawns. Neu'n drwy'n aras yma'n dod, jyst ych mewn yn agosach i weld. Cafras yn barod. Stay back. Stay back. Barod? Big room. Yeah. OK. Paul Anwen. Bantwch chi. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Cannonball! Where did you come from, Cotton Eye Joe?
radio. Anwen Paul.